It's Enjoy English School. I'm Chris Gorski. I'm Anthony. And today is day 1 of our 2-day lesson on the Freedom Writers Writing to be Free. 没错，我们今天的这个主题呢，英文的 title 叫做 The Freedom Writing to be Free。那在这里的话，中文它翻译成说不会被遗忘的自由写手。那我在看到这个主题的时候，就觉得很妙，就是到底自由写手是什么？他们的身份是什么呢？ So today we will be learning about the Freedom Writers. Who are they? How did they get their name? And I think importantly, why did they want to be the Freedom Writers? 没错，我们今天就要带着各位一起去了解到这些自由写手到底他们的身份是什么，他们怎么样为自己取这个名字，背后的来源是什么，然后还有这个自由写手背后的意义是什么，我们都会在今天的课程还有明天的课程这2天来介绍这个主题。Okay, today is June 25th, and we're looking at pages 50 and 51 in the magazine. Our first paragraph begins, "The right book placed in the right hands can change the world." OK， 所以在这边的话，我们第一句话说 ，The right book placed in the right hands can change the world。这个地方特别注意到 ，the right book 这是名词嘛，没问题。这个名词后面它可以直接接一个过去分词来表达这个名词的状态，所以这个 placed 它不是动词哦，它是过去分词。一本对的书摆在一双对的手里头，那就是对的人拿到对的书，怎么样呢 ？Can change the world。这样子的话呢，就能改变世界哦。Do you have a book like that? No, not on the top of my head. I do. The Little Prince. 啊，小王子 Yeah. Saint-Exupéry 这是一个法国的一个很有名的作家圣艾修伯里，他有一本书叫《小王子》，他可以改变许多人的观点。Yeah, that book really makes me think, how do I want to be? Yeah. 所以这本书的话，就是让 Chris 老师他能够真的去想说，未来我到底要变成什么样的人？ Yeah. 开始让小朋友开始会去有自己编织梦想的一个契机。Yeah. Let's continue. High school teacher Erin Gruwell knew that in the late 1990s, when she was teaching a class of poor and undereducated kids in Long Beach, California. OK， 所以接下来这句话句子好长，对不对？我们慢慢来看。High school teacher Erin Gruwell， 这是一个我们的主角，对不对？他是在中学里头教书的老师。Knew that in the late 1990s， 1990如果听到1990后面还有加 s 的话，是1990年代。那如果说今天提到 late 1990s 是1990年代的后期，大概1997、98、99那个年代的时候。所以说今天他当初呢，在这个中学教书的时候呢，就知道这件事情。一个人拿到一本对的书，就能至少改变这个人的一切，也改变世界，对不对 ？When she was teaching a class of poor and undereducated kids in Long Beach, California， 那我们就知道说，她原来是在加州 Long Beach 这个地方呢，去教一群的这些 poor 家境很穷 undereducated 而且是没有受过足够教育的这些孩子们。当他教这些孩子们的时候，他看到了一个现象，就是我们第一句话看到的：你把对的书给他们，能够改变他们的世界。嗨，大家好，又到我们今天 Tips in Use 的单元了。我不晓得各位，你平常有没有注意到某些字词的那种字首啊、字尾的概念，对不对？好，我们在这里的话，我们今天的主题就是要介绍一个非常常用的一个字首的字根，我们叫做 under。Under 不是在什么东西之下吗？对不对？很多时候在文章里面你会看到一个字叫做 undereducated。所以今天在你提到 undereducated 这个 under 在前面的时候呢，它是表达没有接受到良好教育的、教育不足的。想象一下，这是标准，在标准之下就是不够嘛。所以很多时候很多字它可以搭配 under 这样的字根放在前面来表达不够的意思。那如果在这边使用的时候呢，后面往往这个 under 后面会接的是一个名词啦，或者是过去式的过去分词来使用。好，比方说呢，我们来举一些实际的例子咯。比方说今天呢，在 Betty 去到那个国家之前，她只能想到她的犯罪和落后，
啊，那个地方可见人犯罪很多啦，很落后啊等等。在这里的话，你可以这样子说 ：Before Betty went to that country, all she could think of was its crime and underdevelopment。你看啊，注意到了对不对 ？Development 是指发展，对不对？发展。那 underdevelopment 的话，意思就是指怎么样？发展不够，所以它是后面接了一个名词的形态，这样子的一个使用方式。好了，再来看，这是第一个句子嘛。第二个句子，他说 Ellen 咬了一口他的水饺，发现里面没有煮熟哎。好，煮熟的话，这个字你可以说 cooked。好，又是用 cook C-O-O-K 加这个动词，加上 ed 之后变成过去分词。那如果说今天这个东西没有煮熟的话，英文这整句话英文就可以说 Ellen took a bite of his dumpling， 咬了一口水饺 and found it undercooked in the middle， 在这个里头呢，居然没有熟 undercooked， 就是 under 后面加上 cooked 这个过去分词，好，变成本来过去分词是形容词嘛，加上 under 之后呢，就会感觉上是一个煮的不够熟的东西。好，所以在这里的话，我们可以学到 under 它后面搭配可以搭名词，还有过去分词。When she found out that most of them didn't know about the Holocaust, she gave them copies of Anne Frank, The Diary of a Young Girl. OK， 来，接下来第三句话我们就看到了When she found out that， 这个地方特别注意一下 ，find 这个字跟 find out 这个字两个字的用法不一样哦。Find 的话，你是要找到什么东西 ；find out 的话，you learn something new。好，很多时候是不一样。所以他这里，他突然发现到说，哎呦，原来 most of them 指的是这些 poor and undereducated kids， 这些小朋友家境又穷，然后又没有受过足够教育的小朋友们，居然不知道 didn't know about the Holocaust。好，这个 Holocaust 就是我们说的纳粹屠杀犹太人的，他们把它翻译成犹太人大屠杀。好，那是在二战的时候发生的很恐怖的事情。She gave them copies of Anne Frank, The Diary of a Young Girl。所以各位如果有听过跟纳粹这种大屠杀有关的一些故事的话，一定听过这本书叫做《安妮日记》。好，这是 Anne Frank, The Diary of a Young Girl。这个书名的话是英文的书名。I feel that most students today know less and less about the Holocaust. And because we're talking about it here, I thought I would say a few sentences about the Holocaust. 所以说我们今天的话，我在想，老师在提到说，我在想呢，很多人呢可能都不太清楚哈，在那个时候，纳粹的话去屠杀犹太人这个事情，好，这个细节，所以我们来简单的提一下这个历史背景。So the Holocaust is actually made of two Greek words, and the hola means whole and caust means burn. And the idea was to try to kill all the Jews in the world, and then because there's so many, burn their bodies. And that's why it was called the Holocaust. OK， 所以首先我们先了解一下 Holocaust 这个字是怎么来的。这个字呢是来自于希腊文，那前面的 hola L-H-O-L-O 指的是 the whole thing 那个 whole， 那后面的 caust 这就是来自于这个希腊文 burn 的意思。所以说今天如果你把这两个字放在一起 Holocaust 其实事实上就是当初这些犹太人呢，好被纳粹把它集中在一起，然后呢杀掉之后把他们尸体全部烧掉的那种感觉，所以就拼出了这个字 Holocaust to burn them all 那种感觉。Hitler and Germany wanted to kill all the Jews. He killed 6 million Jews and millions of other non-Jews. OK， 所以当初呢，希特勒的目标呢，就是要杀光所有的犹太人，所以他那个时候杀了大概6 million 600万犹太人，还有其他许许多多的非犹太人。Well, there's a lot of really sad things that we could talk about, but we don't have so much time, so let's continue. The next sentence says, she also had them read Zlata's Diary, A Child's Life in Sarajevo, another personal account of growing up in the middle of a war. OK， 接下来呢，他就继续提到了 She also had them read。这个地方特别注意一下 ，If you have someone do something， 其实际上就是要求他们去做什么事情。这边的 have 是使役动词，那在这边的话用过去式 had 来表达，也就是这个 Erin grew well
这个老师呢也要求这些学生们要去读什么 Zlata Story。 Zlata 是这个主角，这个女生写书的这个小女生。好 ，A Child's Life in Sarajevo, Another Personal Account of Growing Up in the Middle of a War。这个地方要注意一下 ，account 这个地方指的意思不是指账号，不是你的 Facebook account。这边 account is more like description， 描述事情，就是个人去描述一下在战火中成长的历程。所以她这个本身也是一个11岁小女孩在波士尼亚战争的时候她所见所闻。When we say account, it's a story, but it's a true story. It's not fake. 所以你提到 account 这个字的时候呢，基本上它的意思就是 it's a true story， 真人真事，而不是一个虚假的虚构出来的故事。Inspired by the stories of living through hardship, Gruwell students wrote their own diaries and came to call themselves the Freedom Writers.OK， 所以你从这句话就看出来，原来所谓的自由写手，慢慢有出现了一些那种轨迹，说知道他们为什么要叫自己自由写手。这句话呢，先从前面开始 ，inspired 就是呢受到他们的鼓舞，受到前面两个 Anne Frank 还有 Zlata 这两个女生的这个启发呢，inspired by these stories of living through hardship， 在苦难中生活成长，好，受到他们这种描述的启发呢。这些 Gruwell students， 这些又穷，然后本身在苦难中成长这些孩子们呢 ，wrote their own diaries， 也开始写着他们自己的生命故事，也开始写日记 ，and came to call themselves the Freedom Writers， 也称呼他们自己为我是自由写手。When we say came to call something, that means they existed before they had a name. So think maybe you and your friends start to play music together.But you don't have a band name. You came to be called whatever you call your band's name. 所以 came to 的话，那代表是他们在真的叫他们自己这个之前就开始做这些事情了。They exist before having the name. 所以在这边的话，老师举的例子是说，如果说想象一下，你跟朋友一直在玩音乐，你还没有想出一个很好的团名，但你已经开始玩了。到后来慢慢，我们干脆叫做什么什么乐团好了。然后之后呢，才帮自己取了名字。所以他们是先开始写。慢慢觉得，我们这样很酷干脆把自己叫做 The Freedom Writers， 听起来就更赞了。Okay, let's take a look at paragraph 2 and why are they called the Freedom Writers? 接下来我们来看第二段，然后还有为什么他们要取名叫 The Freedom Writers。So the students named themselves the Freedom Writers.After the Freedom Riders of the 1960s. 所以在这里他们之所以把自己称呼成自由写手，这个地方是 Freedom Writers， 那这是因为呢，在1960年代的时候有一个非常著名的运动叫做 Freedom Writers， 所以说变成是有点把他那个名字有没有1960年代这个名字把它做一点小小的变化，把 Writers 变成 Writer。那1960年代的运动还有自由乘车者运动，很有名的。In the American South, there were laws that said black people can't use the same bathrooms or eat at the same restaurants as white Americans.OK， 在1960年代那个时空背景之下，很多美国南方的州郡呢，还立法有点种族隔离的那种政策，就是黑人不能去使用一些只限白人使用的一些去餐厅啦，或者是一些这种公共的洗手间啦，不能去使用这些东西。So to fight this, the Freedom Riders would all go into one bus, 40, 50, 60 people.And they would go visit your restaurant. Can you arrest all of us? Not those 1 or 2 police officers. And this is how the Freedom Riders try to fight these unfair laws. 没有错。所以说很多的人呢，因为当时是觉得这个法令非常不合理，然后所以到后来就许多一车的这种公车的人就跑到这些只限白人的一些餐厅啦，或是洗手间去用。你要抓就抓我们全部用冲撞法令的方式去
去挑衅。其实事实上当时的状况是这样子，美国已经要求是说，所有这种种族隔离、种族歧视的政策都不被允许了。可是美国南方还是坚持要使用这种东西，所以就不断要去冲撞体制，透过这种方式来表达他们的诉求。Let's take a look at paragraph 2. Long Beach can be a rough, violent, or dangerous place to grow up in. OK， 所以接下来第二段第一句呢，还要提到 Long Beach can be a rough place to grow up in。在这里的话，老师提到 rough 的时候，还用了其他 violent 跟 dangerous 来表达，就是 rough 就是一个很辛苦的一个环境，不只是辛苦，而且危险，而且充满暴力的那种感觉 rough。好，所以在这里的话，你说 Long Beach 本身这个地方，在这边成长的话，其实充满了挑战跟辛苦的。It's a city that has issues or problems with gangs and crime. OK， 接下来他就告诉你为什么辛苦。It's a city， 这个城市本身呢 ，that has issues with gangs and crime， 意思就是这个问题本身呢，充满了帮派的问题啦，或者是犯罪的问题啊，都充斥在 Long Beach 这个城市里头。So, in reading the words of Anne Frank and Zlata Filipovich, who both bravely lived through different wars, Gruwell students quickly found like-minded friends. OK， 所以接下来你看看哦，所以 So in reading the words of Anne Frank and Zlata Filipovich， 好，所以在这里的话，在这些小朋友生活中历经很多苦难，当他读到这些，哦，原来 Anne Frank 当时也是碰到了许许多多的这种犹太人这种被那种追杀、被屠杀的状态。Zlata Filipovich， 好，他这个人的话呢，也是在波斯尼亚战争受了很辛苦的这种事情。Who both bravely lived through different wars， 这两个人都很努力的想办法在战火之中活下来，好好的勇敢的活着。那这样子呢 ，Gruwell students quickly found like-minded friends， 就有点像是我们有同样的苦难。那今天我因为看到你很努力的、很勇敢的活着，那也给了我许多的勇气。In the Freedom Writer's Diary, one student's essay is a letter to Zlata. In the letter, she compared the war in Bosnia that Zlata survived to the gang wars that she witnessed or she saw herself in her own neighborhood. OK， 所以在这里的话，继续往下讲喽。他说 ，In the Freedom Writer's Diary， 在这个自由写手里头呢，我们要举个例子了。One student， 其中一个这个学生呢 ，One student's essay is a letter to Zlata。好，他的这个作品呢，就是写给 Zlata 的信。OK，in the letter， 在这个信里头，他写是什么内容呢 ？She compared the war in Bosnia that Zlata survived。好，先这个地方请注意一下哦，请帮我先把两个字圈起来。第一个字就是 compared， 第二个字就是在 Zlata survive 后面的那个 to。So she compares one thing to another。好，先确定这件事情。再来，我们看看 she compares A to B。A 是什么 ？The war in Bosnia that Zlata survived。我们刚刚是不是提到说，在 Zlata 他的这个 diary 里头，他讲的是1992到1995年波士尼亚战争的那个时间，它里面发生的一些事情嘛。所以说，今天他把 Zlata 他所经历的波士尼亚战争，跟他自己 to the gang war she witnessed in her own neighborhood。这个 the gang war she 的话就是指这个 the student。就跟他自己在看到说那种帮派火拼，在他自己的社区帮派火拼的这个过程呢，去做一个比较，他把自己的经验跟 Zlata 的 diary 之间做一个比较。Why didn't they write Anne Frank? 他们为什么不提 Anne Frank 呢？ Well, I mean, Anne Frank was 13 years old in World War II, so she would be a very old lady today, but she never survived. 没错，在这里的话呢，他为什么没有提到 Anne Frank 要写信给 Anne Frank？ 是因为当初二战的时候呢 ，Anne Frank 当时只是一个13岁的这个小女生，可她那个时候没有在战火中幸存下来。Her family was hiding from the police because if they found her, they would take her to camps and she would probably die. 8 people were in the house they were hiding in. They were found and only the father survived. 没有错。所以在这里的话呢，先跟大家讲一下 Anne Frank 后来呢，他们一家8口全部为了要躲避这个警察的追缉，都躲在一个房子里头。后来他们全部都被发现了，然后也被抓去了集中营。
那最后呢，只有爸爸活下来。Now, in this paragraph, we have a lot of really interesting words that tell us we have nouns. 在这个篇章里面呢，在我们这个段落里头，我们有看到许许多多的这种重要的名词。We have witness. When a word ends in N-E-S-S, that's a noun. 没错，所以在我们这边我看到这个 when she witness， 这个 witness 这个字呢，它本身可以当做名词使用，当做是证人，当然可以当动词了，但是这边我们 focus 在名词上面 ，N-E-S-S 这个结尾的往往也是个名词。We also have neighborhood. When you see H-O-O-D, this at the end of the word, it's a noun. 没有错。当你看到 neighborhood 本来是社区嘛，如果以后看到那种结尾是 H-O-O-D 的，多半也是个名词。And we also have environment. If your word ends in M-E-N-T, this is a noun. 那如果说今天你看到像是最后一句话，还没有讲的最后一句话。Oh, that's right. I forgot. 没错，待会我们会讲，没关系。Okay, yeah, we'll tell you. Yeah, 没错。Environment 这个字 ，M-E-N-T 这个字的话呢，本身这个 M-E-N-T 结尾的字也是一个名词。So let's review quickly. When your words end in ness, hood, mint, and the paragraph 1, hardship, S-H-I-P, you have nouns. 所有说我们看到有可能是名词的这种字根结尾的，那我们帮你做了这个好好的整理。一个就是 N-E-S-S witness 那个 N-E-S-S， 或者 neighborhood 的 H-O-O-D， 或是 environment 的那个 M-E-N-T， 或者是 hardship 那个 S-H-I-P， 这4种的话呢，都可以是名词的结尾。All right, and our last sentence says, other students wrote of their own struggle for survival in an environment filled with drugs and abuse. OK， 所以说呢，接下来我们讲完这个one student 他把自己的经历跟这个 Zlata 他的经历相比了之后，其他的学生 other students wrote of their own struggle， 好，他们就写到了自己的挣扎。When you say struggle， 这个地方当名词使用，好 ，struggle 的话就是那种挣扎，你的苦难，你不断去想办法突破重围的那种感觉。For survival， 为了生存下来的挣扎。In an environment filled with drugs and abuse， 这个地方特别注意一下 ，drugs 如果提到是毒品的时候，十之八九都会要加 s， 好，加了 s 之后会有毒品的意思。好，所以在这里的话 ，drugs and abuse 是一个充满了许多毒品，还有许多这种虐待，好，各式各样的虐待或者什么毒品滥用啦的，也可以用 abuse 这个字。这样的一个环境下成长的这种苦难，不断的在生存的边缘之中挣扎，这样子的故事。We'll also see this word maybe earlier this month with Paul Barton's Elephants, the Pianist with a Purpose. 我们在这本月稍早，在6月10号的时候吧，有提到一个钢琴师叫 Paul Barton， 然后 Paul Barton 本身也是帮许多这些大象，好，这些经过许多苦难，然后在这个 sanctuary 收容所里面大象去弹琴，我们也提到这样的一个概念。All right, well, that's all the time we have for today, but we'll be back with day 2 of the Freedom Writers. We'll see you then. I'm Chris Gorski. I'm Anthony. We'll see you next time. Bye-bye.第50页好书俱乐部，不会被遗忘的自由写手。Writing to be free. The right book placed in the right hands can change the world. High school teacher Erin Gruelle knew that in the late 1990s when she was teaching a class of poor and undereducated kids in Long Beach, California. When she found out that most of them didn't know about the Holocaust, she gave them copies of Anne Frank, The Diary of a Young Girl. She also had them read Zlata's Diary, A Child's Life in Sarajevo, another personal account of growing up in the middle of a war. Inspired by these stories of living through hardship, Gruelle's students wrote their own diaries and came to call themselves the Freedom Writers. Long Beach can be a rough place to grow up in. It's a city that has issues with gangs and crime. So
In reading the words of Anne Frank and Zlata Filipovich, who both bravely lived through different wars, Gruwell's students quickly found like-minded friends. In The Freedom Writer's Diary, one student's essay is a letter to Zlata. In the letter, she compared the war in Bosnia that Zlata survived to the gang wars she witnessed in her own neighborhood. Other students wrote of their own struggle for survival in an environment filled with drugs and abuse.